A lu ai manap rai nga u ga, mungga hpe tsawra nna, mungga hpe aten jaw nna madat hkam la na ni yawng a ntsa, dai Madu kaw na grau htum ai chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Dai hpawt anau ni jawm n-gun la na mungga ga baw hpe, Yesu hpe kadai sat a ta? Yesu hpe kadai sat a ta? Ngu ai ga baw kata gaw anhte jawm n-gun la ga, Chyum daw hpe hti na re. 1 Timote daw kaba 2 kaji 6 hpe hti na re. Shi gaw yawng mayawng a matu mara shi hkum nan hpe gawng malai hkungga di nna ap kau nu ai, ahkying aten du jang, she de a sakse pru na ra ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Kalang mi na ahkying aten hta, nawku hpung langai mi a hpung up sara gaw, kaga nawku hpung na hpung up sara kaba langai mi hpe, shi a nawku hpung kaw e mungga sa hkaw ya na matu shaga ai da. Shaloi shaga la hkrum ai hpung up sara wa kaba wa gaw du wa ai shaloi, shaga ai hpung up sara wa gaw, dai sara kaba wa du ai hte rau sha akyu jawm hpyi ma ai da. Akyu hpyi ngut ai hpang, nawku daw jau na ahkying aten mung ni wa sai re majaw gaw, nawku hpawng rai nhpang shi yang, shaga ai hpung up sara wa gaw, shaga la hkrum ai tara hkaw na hpung up sara wa hpe ning nga tsun ai da, Sara kaba e, nye a nawku hpung kaw gaw, hkum shan a ngang kayut ai lam hte seng nna, n-gun grai dat ai ni, bai na num shaw la shaw ai ni nkau mi nga ai, de lam hpe hkum hkaw yaw, shanhte pawt mat na nawku jawng n sa mat na ra. Bai nna me e, lawhpa myit marin ai lam hpe ma hkum hkaw ya rit. Dai zawn e hkaw jang, lu su ai ni, ja gumhpraw sutgan lu su ai ni nawku jawng n sa mat na, bai na me alu ma n bang mat na ra ai, nga na, n hkaw na lam ni hte seng na langai hpang langai hpe tsun dan ai da. Shaloi tara hkaw na sara kaba wa, saw shaga hkrum ai sara kaba wa gaw tsun ai da. Dan jang gaw ngai hpa baw hpe hkaw ra na rai, ngai hkaw na lam n nga mat sai gaw, ngu na tsun ai shaloi, saw shaga ai hpung up sara wa gaw hpa baw tsun a ta nga jang, Madu Yesu Hkristu hpe sat ai Roma hpyen la ni a lam hpe hkaw ya rit, nye a nawku hpung kaw Roma hpyen la ni n nga ai, ngu na tsun ai da. Yesu hpe kadai sat a ta, ngu ai ga san hpe, nkau mi gaw gara hku htai a ta nga jang, Roma hpyen la ni sat na si ai, nkau mi gaw Yuda ningbaw ningla ni sat na si ai, nkau mi gaw yubak lu ai shinggyim masha ni sat na si ai, nkau mi gaw Pilat hkawhkam sat na si ai, nkau mi gaw Yuda Iskariot sat na si ai, ngu tsun ai da. Nkau mi gaw nye a mara a majaw si ai re, ngai sat na si ai re, ngu na amyu myu htai ma ai da. Rai yang gaw, dai ni anhte anau ni gaw gara hku na ndai mahtai hpe htai na, ndai lam hte seng na anhte gara hku mu mada ai. Asan sha tsun ga nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kadai mung sat ai n re. Shi hkum shi nan yubak kap ai shinggyim masha ni yawng mayawng a matu mara, shi hkum nan hpe gawng malai hkungga di nna ap kau ya ai, si hkam ya ai re. Bai na shi nan mung Yawhan 10 kaji 17, 18 hta ning nga na tsun da ai, ngai gaw nye a asak hpe bai lu la n ga, ngu nna asak nawng ya kau nngai majaw, nye Wa ngai hpe tsawra nngai, nye asak hpe gade e kashun la ya lu ai n rai, nye a myit hte ngai nawng ya kau nngai, nawng ya kau na ahkang hte bai lu la na ahkang ngai lu nngai, dai ahkang gaw nye Wa kaw na ngai lu la ni ai, ngu mu ai, nga na tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai zawn re ga hpe shi tsun ngut jang, dai zawn re ga hpe e, mungkan ga na, ndai zawn re Madu Yesu Hkristu tsun ai ga mungga ndai hpe, mungkan ga na hpara ni kadai mung n tsun lu ai, tsun na lam mung n nga ai. Mungkan ga na hpara ni gaw mungkan ga kaw sa paw pru nna, mungkan kaw she bai, mungkan kaw sha bai htum mat ai, mat mat ai ni re. Madu Yesu gaw mungkan masha ni a matu shi a asak hpe shi a myit hte nan nawng ya, nawng ya na ahkang hte bai lu la na ahkang shi lu ai lam, bai na gade e mung dai asak hpe kashun la ya lu ai n re lam tsun nga ai re. Dai hku tsun ai hte maren mung, wudang ntsa e shinggyim masha ni gade shakut timung, dai ni n mai ngut ai hkye hkrang la ai magam bungli hpe shangut kau ai hpang, ngut masali ai, nga nna tsun nhtawm e, Wa e, nye a wenyi na a lata hta ngai ap ya de ai, nga nna nsen kaba hte jahtau wu ai, shing nga tsun ngut jang, shi n sa hti mat sai, nga nna Luka laika daw kaba 23 kaji 46 hta mu mada lu ai. Dai majaw Yesu hpe kadai e mung sat ai n re, nang hte ngai anau ni hpe tsawra dik ai majaw, gawng malai hkungga tai na si hkam ya ai she re. Yubak a majaw Karai Kasang a pawt singdawng ai hpe shakawp kau ya nna, shinggyim masha ni yawng a yubak mara hpe shi a chyoi pra dik ai sai hte kashin shatsai kau ya sai re. Dai majaw, asak hpe jaw ya lu ai hte, dai asak hpe mung bai dawm la kau lu ai dai Madu hta tinang a asak hkrung lam hpe anhte mahkra hpe ap nawng da ga, ngu nna mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Yesu hpe kadai sat ai ta, ngu ai mahtai gaw kadai sat ai n rai, shi hkum nan gawng malai hkungga dai yubak kap ai anau ni, shinggyim masha ni yawng a matu wudang ntsa, nni nkri, jam jau hkam, si hkam ai, shi a asak hpe nan gade e mung shadut ai na, shi nan nawng ya kau na, dai asak hpe nan shi nan bai lu la nna, bai la nna, si du hpe awng padang nna, hkrung rawt mat wa sai, dai Madu hpe kamsham let, dai ni anhte dai Madu hta noi nna asak hkrung hkawm sa nga ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.